Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin her cihekî hîn bînerî û guhdariya me dikin. Xweşhal û bextewerîn xeleke Kurdî li bernameyê bi zalalî bi mêvandariya zor berêz Doktor Ebdulheq Akreyî mamosteyê zankoyê gotarbêj gehiştîne êk. Em yê hindek rojê gelekê pîroz ba ku dehkêt heciya ne em bêjin dehkêt heciya. Xwedê hez ketin me fer dît ku ev xeleke taybet bîtin li ser ferîza hecê. Ser hecê her dîsan çendîn pisyaran tê girêdayî bi hecê û heciyan ve arasteyê doktorî keyn gel me dabin. Belê doktor bi xêr hatina te dikeyn. Doktor wekî diyar em ê nav hindek rojê gelekê pîroz da gelekê qedr û biha da û mewsimê hecê ye ku ev rûke misilmanan qesta hecê kiriye. Em vêre bijîn raman û hikmet li ferz bîna hecê çi ne? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi ala nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Ve men kefere fe innallaha ganiyyun hamid. Sadakallahul azim. Bêşek raman ve hikmet el ferzbûna hecê gelek zor in. Belê. Bes şeyin Kurd kêne ve hindek hikmet da yet mucmel ve yet giştî yet yet am ne yet taybet. Belê. Çünkü me romanê heyn ve hikmetê heyn yet girêdayîne her karekî karekî vel karê hecê ku mesela dibêjin tawafe, se'ye مثلا راسيان العرفاتي ومثلا مشعر الحرام المزدلفة مثلا رمي الجمرات. أنا هيك حكمة خويا طيبتين وخاصتين أفونا. بس مجمل يعني مشين بيجين حكمته ايكي دست نشان کرنا يعني که بيجين توحید دیار کرنا یک ریزی و یک گرتنا امتا اسلامیه و امتا ایمانیه. و گریدانا نویای بابا و گریدانا طایای شین بیجین رها و و بناغی و یقینا هم همو زانین کو خود امر باب پیغمبر کری ابراهیم علی نبینا و علیه الصلاة والسلام کو هر کسی که هات یهنارتن پشتی ابراهیمی الكرو نبيت كينا الكرو نبيت إبراهيمنا البيغمبرة عليهم الصلاة والسلام. وهموش خراش يك غازية أو غازية أو غازية كو إبراهيمي غازي كري غازية التوحيدية. كو خالد تعالى در حق إبراهيم پیغمبر ده فرمود إن إبراهيم كان أمة قانتة. إبراهيم أمتك بو سر بخو أمتك بو يعني كسك بو بس قلت لا إله إلا الله وباري بخده أبو يكان خده أبو كسي دي كدوي سردمين أبو في بانك وزي كربو چه؟ و یەکێنیان خودێ بۆ وحدانیەتە خودێ. بۆچی ما vê qisê بکەم؟ چونکە پشتی ئیبراهیم پێغەمبەری ئەف شەرائع تاتینە هەنارتن وەف پێغەمبەری تاتینە هەنارتن هەموو ادعا ئەوەین دیتکەن کو ئەوێ لەسەر وێ ئەوە کو ئیبراهیم لەسەر عليه الصلاة والسلام. يعني حتى جيو فلم الملونية. خد تعالى جوابون تتتبع ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إبراهيم نجيب ونفل أبوه بيشتنجي فرموتن چه جدال هنگ وما أنزلت التوراة إلا من بعده. لكن بجن إبراهيم جيا يعني إبراهيم فلايا إيه جياتي فلاتي بشتي إبراهيم بوينه نه إبراهيم بشتي وان بوه على نبينا عليه الصلاة والسلام. درابي چكا درابي التأكيد القضية قد إن أولى الناس بإبراهيم. يالخرف فرتر كو أتباعة إبراهيم بن ونوف إبراهيمية بكبيت السروان حنيفية حنفية بكبيت السروان للذين اتبعوه. أبي كل دي فيتشن دي في بيوم التوحيد نشرك. وهذا النبي وف پیغمبر بحثي پیغمبر ما صلى الله عليه وسلم كن نبي إبراهيم پیغمبر الكريوي إسماعيلي ذبيح الله. كده سر قضية بحثي حكمته هنا. فمقصد ما الفين دي خريتشا مقصد ما الفين دي خري أبي والذين وهذا النبي والذين آمنوا وإيمان دار أتباع البيغمبر صلى الله عليه وسلم. Meqseda me ev ye. Meqseda êkê ya hecê ew e ku bisilman, takê bisilman têbigihît ku ew tenê îmandar niye. و ew bizanîtin ku eslê îmana wî و tiqûs û şairê tewhîdê ji kê re hatîne و têkhelî wijdana ummetê de bît, wijdana ummeta îmanê, و enne hâzîhî ummetukum ummeten wahîde و ene rabbukum fe'budûn. Û ev evê ku em behs keyn Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme bi devê xwe yê mubarek li roja Erefe û li roja qurbaniyê yewmun nehr ev peyame gehiştandin. Wehda eslê însanî ku însan xiriş Adem ye û hîç ciyawazî ne navbeyna kesekî bo kesekî ne dewlemendî ne feqîrî ne esl û fesl û ne binemal û bêbinemal û ne mesûl û berpirs û digel re'iyetê çi ciyawazî niye îlla bîtteqwa. Hêve Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xir diyar kir. Ev meaniye Pêxemberî diyar kirin sallallahu aleyhi ve sellem. Û paşî fermoyî ummeta hingû yek e, ummeta îmanê. Û her bisilmanek ser her bisilmanekî heram li ser wî dem xwîna wî û namîs û ird û simet û kerametê wî û malê wî. Çawa ev rojeya pîroz e û ev heyveya pîroz e Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermût û ev mewqûfe şê pîroz e. Û ev bajere şê pîroz e ku kêrê ye ku Mekke. Wetf malê hingû serê ku do bi hurmet e. Ird û namîs û şeref û simet û keramet hurmet e. We xwîna hingû ji hurmet e. Her wekî ev cihê pîroz. Mexsed feîden ev e şên bijîn meremê serekî el çê el hecî. Ew hemû bi yek saîd beref yek hedef biçin ku kî ye ku Xwedê ye bi yek cilik. Bi yek tiqûs, bi yek şair. Yanî çi cudayiyek niye navbeyna kesekî de. Cilê dewlemendî digel cilê feqîrî yek e, yek reng e. Mesela bo dewlemendî niye gulovê îstîmal kir, bo feqîrî jî niye. Bo feqîr gulovê her niye aslan. Huniye neynika çê naketin, pirça xwe çê naketin, dirî dirwarê nakete ber xwe. Fev mezahirê te wê. Feyda xer berefiyê ke dev ewî çiye razîbîna Xwedê hêlêre tefadil nomîn te ve xeyrî tefadilê çi nebîtin ya teqwayê nebîtin. Û hendek armancê di gelek armancê dîke şêteyn yêt yêt hecê yêt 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 giştî. Ev yek ji armanca bû. Armanceka dîke Heke bi kurtî doktor. Armanceka dîke mesela hec Xwedê Teala fermûtin cihê tezewudê ye yê teqwayê însan teqwayê zêde biketin û mukeffira mukeffira bo gunehên mirovî Welillahi ala nasi heccul beyti men istata'a ileyhi sebîla El-heccu eşhurun me'lumat femen ferada fîhinel hecce fela rufûthe wela fela refethe wela fusuqa wela cîdale fil hecc. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermût El-heccul mebrûr leyse lehu cezaun illel cenne çi ceza niye bo biheştê û îslamê ser ya hatiye ser çê ya ser hatiye ava kirin û ew tiqûsê di nav hecê de kirin xir ew tiqûs nebî ku bavê pêxember Îbrahîm pêxember wextê ev Ke'be ava kirî bi emrê Xwedê ku emir lê kirî ve îz yerfe'u Îbrahîmul qewaîde minel beyti ve Îsmaîlu Rabbena teqebbel minna inneke entes semî'ul elîm Rabbena wec'alna muslimeyni leke min zurriyetina ummeten muslimeten lek ve erina menasikena tub aleyna inneke entet tewwabur rahîm gaziya Îbrahîm pêxemberê Xwedê ji daxwastê kir ku gaziya ebdê wî biketin ku bên hecca mala wî bikin ve ezzin finnasi bil hecci ye'tuke ricalen ve ala kulli zamirin ye'tine min kulli feccin emîq liyeşhedû menafi'a lehum ve yezkuru ismallahi fi eyyamin me'lumat. Fe îzen ev emrê îlahî ew gazî ye Eva ku tête kirin hemû xelkek çi reng bît, çi ziman bît bes pê çê bît bişte hecê goziya bo hatiye kirin ku bişte kêrê bişte mala Xwedê Teala bê cudayî mercê wê tê de bît ku şêt hecê biket wacibê bî ser ku bilûx ew çi ye bilûx ew eql e û hurriyet e ev hebin û xilasin de. Doktor em bijîn destnîşankirina cihê aya hatiye beyankirin hikmetek heye ku cih li Mekkehê bît? Bêşek ewelen Xwedê xaliqê zemanî û mekanî ye çêkerî katî ye û çêkerî cihê we ji. We Xwedê ye hindek cihê pîroz kirîn û hindek wextî şê çirê kirînî pîroz kirîn. Milkê wî ye la yes'elu amma yef'elu ve hum yes'elûn. Ev e karê Xwedê ye. Xwedê Teala çawa weqt, dem, kat pîroz kirîne, wexta cihê şîr pîroz kirîne. Wekî ji wan ciya ew ê ku here here pîroz belku pîroztirîn cihê ser erdî ye. Ew cihê ew ê ku. Yekem cih e ku perestina Xwedê Teala tê de hatiye kirin ku çi ye ku Kabe ye. Ku Xwedê Teala fermût Inne ewwele beytin wudi'a linnâsi lellezî bi Mekke mubarakan ve huden lil'alemîn. Yekemîn erd, yekemîn mal bo Xwedê hat bîte avakirin, mala Xwedê, mizgeft, ser erdî. Tu tesewirê bike ev erdê ku Xwedê Teala ava kirî û çêkirî. Yekemîn cih Ew cî bît, ew cî ku îbadeta Xwedê Teala tê de hol bîte kirin û bi wê hindiş hol bîte ava kirin, Ke'be bît, ê tekîd eqdemîye, kevinatî, pîrozîyê wergirîtin. Lewma yekî ji navê navê Mescid el Heram we Ke'bê el Beyt el Etîq e. We liyetewefû bil Beyt el Etîq. Yanî mala çi? Mala Etîq yanî mala ya kevin. Ku yekemîn mala ku xwe ku ebdîniya Xwedê Teala tê de tê de hatiye kirin. Lewma zivrî neve mêjûyê de çendîn rîwayeta ku ennehu destpêkê melaîketa ava kirî ser erdî û li ser Ke'bê ji de rêkê hatî rîwayeteka eserekê sehîh ku Beytul Me'mûr e ku melaîket tewafê lê dikin rêkê hatî li gotina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku mihadî kirî yanî li ser kirî li ser Ke'bê û ev Ke'be melaîketa ava kirî piştî hingê Ademê Yê ava kirî her wekî hatî atharê tarîxî û rêwetê çi rêwetê tarîxî ev e şên bijîne te yanî şên bijîn rêkê hatina van gotina ne ne pesendin û sehîh in belkû îhtîmala gelek ca bes pa evê ku îtmînanekê de rastiyekê de te van gotina ev gotina Xwedê ye ku fermût înne ewwele beytîn wudi'a linnasî lellezî bi Mekkete mubaraken huden mubaraken ve huden lil alemîn. Ê baş em zanîn Îbrahîm pêxember berî bête Mekkehê li kêlê bî li Şamê bî. Û Şamê bi ebdînî û bendînîya Xwedê hatiye kirin û berî pêxemberî çendîn berî Îbrahîm pêxember çendîn pêxemberî dîkê yê tebîn û bigire ji Ademê babê pê babê beşeriyetê û were xwarê were xwarê. Feyden pa wextê bijît înne ewwele beytîn wudi'a linnasî lellezî bi Bekkete mubaraken û huden lil'alemîn fetekîd tivya berî Îbrahîmê careka dîka li bîte çê hol bîte ava kirin. Lama Quranî şiya deqîqe fermût we îz yerfe'u Îbrahîmul qewaîde. Yanî Îbrahîmî ne ava kiriye, negotiye yebnî, yê got yerfe'u. Êden binaxê li erdî de bîn Îbrahîmî yê çi kirîn, yê îbraz kirîne ve û yê pir kirî, yê aşkira kirîne ve û yê bilind kirîne ve. Digel kê? Digel Îsmaîl pêxemberî. Feyden tekîd cihek bîtem, cihek bît ku Xwedê Teala pîroz kiribît, destnîşan kiribît ku ev cih e. Hindek bijin merkezul erd e. Yanî heqen Mekke xusûsiyeteke ecîb ya heye. Yanî xusûsiyeta wê ewelen Yekemîn cî ye ku Xwedê Teala ebdînîya Xwedê Teala tê de hatiye kirin û bi ebdînî hatiye avakirin. Du, Mekke ya li sehrayê. Hemû zanin wextê xwe ji çûbe sehra bûye, ne keskatî lê bûye û ne avê jî lê bûye. Îhtîmal e berî hingî bi çendîn sala, hezaran sala mirûc û enhar bûne, rêbar bûne her wekî li gotina Pêxemberî hatî sallallahu aleyhi ve sellem heta teûde cezîretul erebî mirûcen û enharen. Yanî berî hingî ew bûye. Bes pişngehê bi hişkatiyê çi girî hişkatiyê girtî. Do diyar bibîtin ku ew cê ku Xwedê Teala li vê dil bû biçin. Xelek bû çît heke xwe çawa bîtin. Xwedê Teala dê berê xelkî Ez detê. bê serêkem doktor do bêjim mesela di gavê adeten yanî temiya arzê salê do cewê Mekkehê cewekî germ e û sehra ye û wekî dibêjin hişkatî. Boçî Xwedê Teala li wêrê helbijart boçî mesela cihekî diyê fênik nebû ew ba aya mesela ber teqîkirinê ye ku mirov çîte wêrê yanî pestip Xwişkandinê biketin û dirustî xalis îbadetê Bît ev manayê ştê de mît. Bît ev manayê de ştê de bîtin. Bo cihate bo Xwedê tu biçî yanî Xwedê Teala kî daxwazekê li te dike tu beref cihekî biçî heke xwe ser ve wê hişkatî bîtin û germatî bî tu bizane naveroka wê çi ye xêr û berekete û eta û û xweşiya dilî ye. Lewma Îbrahîm pêxember daxwazek Xwedê kir daxwaz ji Rebbil Alemînî kir wextê ku eyalê xwe ji wê rê danayî dayika Îsmaîl pêxember Hacer û digel kurê xwe li wê lêre gotî, gotî ya Rabbî gotî min min zuriyeta xwe lêre biwadîn xeyrî zî zer'în înnî eskentu min zuriyetî biwadîn xeyrî zî zer'în înde beytîkel muharrem. Ber çi ya Rabbî? Yanî sehkê Rabbena înnî eskentu Rabbî înnî eskentu min zuriyetî biwadîn xeyrî zî zer'e. Kes gotî niye înde beytîkel muharrem. Ew cihê te pîroz kirî, mala te pîroz. Rabbena liyuqimus salat. Ev hedef e yani serke vê qadiyê. Rabbena liyuqimus salat. De iqama nivêjî bikin. Ma bila bîra me neşte ve Kabe qibla me bisilman e. قد نرى وجهك قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. Qibla bisilman e, ew qibla ku Xwedê Teala bo razî bûyî bi ummeta Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem bi hemû beşeriyetê li dîmayîka zemanî ku berê xwe bidene wê qiblê çi di nivêjê di xwe de rojê pênc cara. Feyden ev qiblo te berê xwe doyê di nivêjê xwe de û te ew kirî Xwedê Teala vêtin tu emrî carekê biçî wê qiblê bibînî û tawafê li wê qiblê bikey. Doktor me aniyet van ewa xwe re ji dêhne behs kir. Doktor Xêro Hecem yo beyan e ku Pêxember sallam fermûdeyek wisa dibêjîtin her yekî biçîte hecê her wekî toze li dayika xwe peyda bî yanî safî dibîtin il guneha çi guneh namînin. Li vêre boçî meselen hec emrê emrê beşerî de êk car e meselen ew ji ku diviya pê çê bîtî hey îhtîmala pê çê nebît emrê xwe xirê de û li ser ferz yanî ew dî nabît nabît e guneh eger neketin. Bes dê sehkenê nivêj meselen şev û roja de pênc nivêj in ferz yan rojî remezan heyveke salê de boçî meselen hec tenê êk car e. Belê ewelen dîn sivikatiye û sehlî ye. Yanî ev ê ku hecê qursiya tê de sefer dibêt. Wa em tîvê bes behsî vî serdemê nekin tu sarî sêwrê bî tebrî de heyî û teyarê wextê xwe de xelkê pêya çûyî. Ser heştirê çûyîn, ser dewarê çûyîn. Yanî dan umrê çûyî, jinka çûyî. Mirov tê vê hesêbê bike te ji zemanê Îbrahîm pêxember e bangewazî bo hecê tê kirin heta ev ro. و nehatiye birîn, nehatiye qet'e kirin ev bangewazî û ev nîdaye nîdayeke ecîb e yanî hezaran sal e xelkek ji tê wêrê. Îhtîmal e meselen feteratê zemanî ev meselen taet û ev îbadetê hatine kirin şirkî ya çi bine tê de ew tişte çi bê tê de bes esleke herî çi bû herî ma ev e ku pîroziya çi ye pîroziya cihekê ye. Pîroziya Ke'bê ye. Fe meqseda me lêre ye yanî me qediye heke hemû salê bû mirov neşiya. Her wekî hatî de zehmet kevît her wekî hatî Xwedê Teala fermûd ma je'ale aleykum fî dînî min herac millete ebîkum Îbrahîm. Yani daima ez zorî te bû çi? İbrahim peygamberî. Heta yani wextê Ömer razî bûne xwe dilê bîtin Seyyiduna Ömer wextê pisyarê peygamberî kir sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulullah em bû çi şîn pêt İbrahim ma ta nuka qaimen şîn pêt İbrahim meqam İbrahim fihi ayatun beyinatun meqam İbrahim Xwedê mezin kirî. Meqam yani şîn pêt İbrahimî wextê Kabe ava kirî heta nuka ew şîn pêt mewcûd in thabit in. Ê Xwedê divêt bêjte te seh kevan şînpêya dîvan şînpêya here. Dî tewhîdê here. Lewma wextê Umerî kurê Xetabî daxwazî ji pêxemberî kiriye ve hikemet cuz'î ne. Gotiye heta berê re subhanallah yani hikmetê ecîbê tê dayîn hecê. Gotiye em bû nivêjo cihê İbrahîmî nakeyn yani meqamê İbrahîmî nakeyn. Ev ayete nazil bû wettexîdû min meqamê İbrahîme musalla. Lêre însan divê ser xwe biket. Boçî piştî her tewafekê çi sunnet bît çi ferz bît. Sunnete tu du rik'et hoş bikey piştî kê piş meqamê İbrahîmî. Lê bû û rik'eta yekê suretê İxlas bixwînî qul huwallahu ehed. Rik'eta duyê suretel kafirun bixwînî qul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. Her du peyam peyamê İbrahîm pêxemberî bûne. Tewhîd û bera. Bera el-şirkê innî buraa'u minkum. Qur'an bijît leqed kana lekum fî İbrahîme wellezîne me'ehu usvetun hesene. İz qalu waniye wextî gotiye qewmê xwe innî buraa'u minkum ve mimma te'budûne min dûnillah. Em berî îşin ku ew ê kong îbadetê xeyrê Xwedê Teala dikin. Feyden heke hemû salê bi wextê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotiye beyan kir gotiye gelî bisilmana heca li ser hingû. Êk rabû ve gotiye ya Resulullah efî kullî sene. Gotiye hemû salekê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem cewab neda ve. Cara duyê got ya Resulallah efî kullî sene hemû salekê ser me ferza hec Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûyî belku emrî carekê û heke min got bû lewecebet de wacibî ser min got û hûn goşt pê çêner bû sallallahu aleyhi ve sellem pê çi nabîtin yani xelkî pê çi nabît hemû salê bişte çê bişte hecê ku yani hemû salê ferz bîtin pêçewanî çi pêçewanî babetê Nivêjo. Mesela nivêj rojane ne. Rojê ji pênc nivêj in. Gel wê hindê xelkekî zor nivêja. Naketin melem çil wextê mirovî ji nabet û çil cuhd wextê Kisiloniyê tê de diket. Kisiloniyê tê de diket. Yani bi lez û bezî ket. Bela lez û bezî diket. Çil cuhdê mirovî ji nabet yani. Yani li 24 saeta tu heke pênc nivêja bi rêk û pêkî bikey saeteke te nevê zêdetir. Saeteke te yani heke bi sunnet ve bi hemû ve bi adab ve xirab bikey. Li 24 saeta xwe de bişte te saetekê bidem. Bû nivêjê dixwe. Rojî yêtkirîne çi ye? Yêtkirîne salê carekê. Salê carekê ku heyva çi ye? Xisê heyva Remezanê de. Çunke eke got bû hemû heyvê bi rojî bin. Taqe nedibû. Wê rojê sinet mêteyne wê vê zêde biket bixwe. Û sal mesleheta wî de hem dînî û hem çê hem dunyewî yen leşê cismî û sihetê. Zekat salê carekê ferz e. Ew ku hewl ser do bêtin. Yan hindek zekatê dîke eke bîte wextê çê wextê dirînê. Meqseda me yanî lêre. Yanî ev ji bi xwe çi bi xwe wê dê çunka eke hikmet zekatê ew sedda hindek çareserî hindek arîşit ناف civakî dane. Yani ew إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين والمؤلفة قلوبهم. Ê ev heke bi dirêsî bête dan vî beşê ku Xwedê Teala diyar kirî û salê carekêş me çi muşkile namîne be. فإذا داعينية بتر كرائم أموال الناس بێتە داخواز کردن چونکە خەڵک خۆی بەخیلە سەر وێنجش نو کەندێک زەکاتی ناتن. حەجیش هەکە ما گوت بۆ هەموو ساڵێ فەرزەکەی خودی تعالی هەموو ساڵێ فەرز کرد بوو استطاعت و بەشی دونات بوو هەکەت استطاعتیش دو بوو بارگرانی و قورسی بوو چه بیت و حاشا خودی تعالی بارگرانی قرصی بخت سر عبدت خو و حاشا لخودی تعالی بارگرانی قرصی بخت سر امت حبیبی خو محمدی صلی الله علیه و سلم. چونکە جیاوازیەکە جدوات گەل هەموو ئومەتی دیکە خودی سڤکەوتی اخصیەتێرە هەر بە خۆت ڕۆ پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم. دکتۆران بژین الڤێرە ئەبێت بژین قەستا حەجێت کەتون بزفری تەڤە یان هەر ئەسنای حەجێ کو پشتی بژین ئادابێت حەجێ جێبەجێت کەتن چ نیشانێک هەیە کو هەست پێ بهێتەکردن کو حەج یا قەبیل بی؟ بێشك قبول أولا في أما مسألة قبوليتي إنسان هر عملك بكت حسن الظن خودي بات عملي باش بكت. بله. يعني أن يحسن الظن بربه. وقتی وی عملی پر ربیت کو انه خودت اولاد لی ورد لی قبول کتن که مالک حلال کربیت ادا کربیت انه و بون مرجع وون ارکان وون شروط وون آداب وون سنت و هندی دیف طاقت خو يعني دست خو بگیر بیتن. بلا هیوی او بیتن و ظنوی او بیتن یقینوی او بیت. کو ان شاء الله خودت اولاد ورگرتی ولی قبول کری. نفسي وقت داد تفيات ترسك لولي هبيت كو انه خود لي ونگرتيه. چونکە هاتی القرآن دو بخاطر هندی دا اعتماد خو خری ندته سر عمل خو. دو معجب نبیت بعمل خو. چونکە امنت سر خود ناکن خودی منت سر متکد قل لا تمنوا علي اسلامكم. کس بلو منت سر منکد کو يعني خود بیشتر پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیج منت سر منکن کوید بسلمان بین آن ایمان و اینه. بل الله يمن عليكم بل خود الله دي منت سر قد ان هداكم للايمان. اذا فضل خديه حج فضل خديه. دهكت حجي وفضل خدينا. اف طقوسه واف شعائر اف جناح بيت ولين خير فضل خدينا. خدي كرامو قال ما كري. اف جناح ما بتشين ويلي خير شبكين دوقتين. لو ما خدت الله وقت افوات نازل والذين يؤتون ما اتوا وقلوبهم وجله انهم الى ربهم راجعون. عائشه قلت يا رسول الله او ابيكو زينات كتنو سرقات كتنو دزيات كت قلت خير. قلت ابي بروجيل بيت ابي نفيجوت كت ابي خير خيرات كت وترسيت خدت الله اللي قبولنا كت. فاذا جيون بين خوف ورجاء بي تي في. بس ما قلت نوبت انسان حالات الطاعة دو جانب ترسي زال كسر جانب چه هیویه. چون توی طاعتی جانب هیویه زال كسر دو كسبب مرني شد انت توقن تحسن الظن. اما جانب وقتی انسان كفتت گناه دو تقصيري دو تبي جانب ترسي زال كسر جانب چه جانب هیویه. عندك دي گناه كان بيجني برا خدي برحمة نو چی بيت أفا. فإذا خوف ورجاء بيتيفين لو ليمون دوري هبم. أو خوف ورجاء وكو دو بريت طيركينا بيت فريد. طيرك بركي بتن نو فريتن. تبي هادو برهبن. وسريش تبي بيفا بيت. هكا سر بيفا نبيت بريتوش شو نو كانوا يقولوا شو خير شو نو سر چي محبة رب العالمين. محبة خدي. دكتور ام بحث هند بكين نيشون عفوا سيدو ما قبوباتي نيشون بل تكيت بالحج الزفري تبا. بلو سحكتا مسيرو جيانو خو. هكا بتر نزيكي خودي بو بتر الحرام دير كفت. بتر بوبان بو بطاعته بلو زاني تبا نيشون چيا؟ قبل نيشون قبول بنا حجي. دكتور جلكي إحرامك وأمزونين جريدان إحرامان اك الفرض يا بيتن إحرام بهنا جريدان مثلا جلكي خوي دي الشخصي نبيتن وهمي بيك و اك جلك آیا رامانك بو هيا طيبت من دي خو هيا فان جلكي إحرامي؟ بل أولا جلكي إحرامي سنة جلكي سبي بيت. سنة جلكي سبي نفرضة. سنة جلكي سبي بيدان في بزونين. جلكي سبي نيشانه وين ديك وأنه أولا الون عفوا دكتور بري تو برسي ببدا او مثلا جلكي شخصي درسته مروف حجي عمري ادوب كت جلكي عادي يعني دريار بله يعني مثلا قميص وبنطلون نخر نه نخر تفيو جلكي كي ندريار بيت يعني دروار نبيتن. بس مرة متى بجيم برانجي. Rengî a çima netî danî. Meqsedum bes reng ez behsê rengî me yanî mesela ke cilkekê du parçe qumaşî bînît êkê bulayê binî و êk serwal bît êk qemîs bît ser milê xwe dodavtin çi rengek bî çima netî danî bes rengî spî sunnet e. و peygamberî sallallahu aleyhi ve sellem berçê ramana xwe heye yani heta hedîsa peygamber tekfîn el mewta ji pê dikin miriyê xwe ji pê kefin dikin rengê spî rengê yani nîşanê pakijiyê yani ez hatîm xwe pak şamil gunaha و pîsotî pê ve diyar tevîtin fekenehu ya Rabbî ez bi refte hatim daxwazê li te dikim tu çawa vî cilkê spî li ber min dabînî wetif mesela mil gunaha xalî key û pakiş key spî bikey da tu min qebûl bikey wa însan tîviya vê hestê û vê îhsasê Biketin wextî vî cîrkeyî dikete çê digel te kete ber xwe çunke vî cîrkeyî dê çitef çê dê çitef dê te kefinkirin û dê te veşotin dê kene çê dê kene nav qebrî de û heta subhanallah me adetekê hey lolî me wextî biçîk peydo dibît çefkîke ku spî tînin ewilî li çefkî ku spî wer dikin. Wextê dimirî tên şehadê bikevin spî wer dikin wextê çî te şehadê bikevin spî wer dikin. Vexir van nîşana van meaniya digehînîtin ku ennehu Neqa û taharet û pakijî û ku Xwedê Teala çawa yanî serveya min ev cilke ye navê min îş ez ehdeyî dime te û peymanê dime te ku dê spî bîtin ya Rebî tu spî bike û ev vê manayê digihînî te înşallah. Belê doktor ek bijin te behsê nîşana kir Ew behsê zalama me ne cilkê dirwane xwe jinek her cilkekî biketî dirist e. Îhrama wê bes ser û çavê wê diyar bin û destê wê diyar bin. Doktor te behsê nîşana kir meselen piştî bihê te ve Pitir ber boştî ve biçî te ve êkil jî nîşanê tindê ne ku hecoviya qebîl besî hey îhtîmala hecoviya qebîl wî bes wextê tê te ve yanî hêdî hêdî di zivrî te seriya berê evê çi bijîn çi çi girêdayî ev çend e. Hec ewlen ewlen mirovê îmandar wextê tewbê biketin û evê ketibî aga li xwe bîtin. Belê. Xaseten ev mewsime yanî ev fursa furseke îhtîmala ne zivrî te ve. Temambîna erkanê çi ye? Erkanê Îslamê ye, ev ê ku Îslam ser hatiye avakirin. We cezayê wê behişt e, wê rastiya wê li Eref e. Xwedê Teala îftîxara pê kirî, baha bihî melaîketehu. Tî ev maniyê tî gelek gelekî hişyar bît. Bes ne mena ew hinde hecî ji wekû emalê dîke û însana me'erez bît bo xeletiyekê û tî jî xeletiyekê bîte ve tî ve bizanî dergehê tewbê vekiriye. Çunke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûtin, Îslam yehdîmu ma qebleh wel hicretu tehdîmu ma qebleha wel heccu yehdîmu ma qebleh. Kevre kobrek bisilmana bît bisilman bît ew bisilman bûna wî di gunehê wî berî xirê mehûketin we kesek neşî bîte hecê bişte hecê hec gunehê wî berî xirê diçirê ketin dê mehûket hede ve delîlê wê deş ku heta gunehên mezin îş Xwedê Teala li ebdê xwe xweş dibît. We hicre hicre koçkirin serdemê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem we nefs wextê de tewbe. Helbet ev çor tişt e guneha xwe re çê dikin mehû dikin. Fene mena de kobra ku te ve tîşî xeletiyekî bi beşer e însan e de tîşî xeletiyo bîtin bes mucbelend yanî tî ve hişyarî xwe bît agol xwe bîtin yanî ne 180 derece qelib bibîte ve. Yanî tî ve her gurankoriyekê et jiyana wî de teserrufatê wî de dirust ket. Ne mena wan de bête ve xirabtir lê bêt. Belê. Çunke hindek zivir nebe maalesef xirabtir lê tên Xweda alema parêst. Doktor em behsê hindê bikin kurtî bo çûna te li ser bijîn heca bazirganî çi ye ku van dimahiyê van sala derkeftiye yan hindek bi geşta bijîn geşta Siûdiyê dikin vîza geştyarî li wêrê axim neko kirê te ji bêjîn bes henî bi şêwê qaçax çin hecê beşdar dibin wekî wan niye evê ku navê ton bo hecê derkefte yan çine emrê bi vîza emrê û hecê ku du vîzê cuda ne. Seydo Şêrwan babetê yanî tehsîsa hecê yanî muxeseskirin û texsîs û tehsîsa hecê Ku hende hesab û vê dewletê, hende hesab û vê dewletê, hende hesab û vî cihê, hende hesab û cihê. Ev e piştî ku hudûd û sinûr nav dewletê bi samanê de hatine dirustkirin destê neyara de û dijminan de ev tişta hate rêdan kirin. We heceta wê rêkxistin û ev tiştane bît ew babetekî dîke em tedexulê tê de nakin. Gel wê dibînin rêkxistin bête kirin, hec hecî bête parastin. Mafê hecî bêne çê bêne parastin. Bes ev ne mena ew hinde ke kesekî vî ya bi rêkekê bişte hecê dirist niye bişte hecê. Nexêr şer'en ne merce muwafeqe û ne merce tesrîh û ne merce filan. Ez babetê şer'î behs kim ez. Heke tu re'ya şerîetî werbigirî ema re'ya qanûnê mewdu'ekî dîke. Çunke Xwedê Teala emir kirî û fermûyî Welillahî ala nasi hicul beyti men istata'a ileyhi sebîla û şertê hecê jî ne çi ye ne tesrîh e û ne ruxset e. Ne ruxsat e. Ema ke bixîne bin qalibê mesalihêt ame û der il mefasid eva mewduekî dîke eva babetekî dîke ye. Yanî meselen şên bêjîn dibêjîn baştir wetive baştir wetive we ne lazim e li ser ne ferz e li ser xwe bêxte tirsiyê de metirsiyê de xwe bêxte xeterê de xwe bêxte van rêkûbano de belku heke çûş ne mena wan de heco wî dirist niye belku heco wî dirist e çi manayê şer'î ne heco sahîh e. Bele. Belê doktor destet xweş bin. Cezakallahu xeyran ve barakallahu fîk. Belê bîner û guhdarê rêzdar hêvî ma ew e bibîte cihê mifayî bo me hemiyan heta xeleke ku dê û tewerekî dê giring bimînin.